Harnak satnak kan ton lio caan ah hin zumtu tampi nih cun thazaang dernak ah hman an fawi te tawn. Sihmanhsehlaw zumtu hna nunnak kan zoh tikah hi bantuk caan lio hi thazaang laknak caan ṭha a rak si. Paul nunnak kan zoh tikah Paul nih harnak satnak tampi a ton. Sihmanhsehlaw a donghnak a phichuah tawnmi cu hitin a si. Kha harnak satnak vialte a tonmi kha Paul nih a timi cu i tatnak a si a ti bantuk tein tutan ah hi Khrihfabu pi nih vawleicung pumpi nih tlangrai zawtnak fahnak kan tonmi hi zumtu hna kan caah cun i tatnak caah cang hram sehlaw thazaang dernak ah si loin kan ṭhawnnak tu ah Bawipa kan i pehtlaihnak Bawipa he kan hawikomhnak lei kam tu ah cang hram dingin kan sawm hna. Biakinn chungah ra kho loin um hmenh usih law kan umnak kip ah khan Pathian biak khawh thangṭhat khawh si ko caah nanmah nan umnak cio in thlacamnak in thangṭhatnak in thawngṭha ngeihnak in caan ṭha rak la cio ding hrimhrim in kan sawm hna. Culawng si loin Khrihfabu pi nih kan hrilhmi cincik thlacamnak zong nihin ni tiangah rethei ngai in thlacammi vialte hna nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Amah hmaika kan kunmi hi a lak si hrimhrim lai lo. Kan Pathian cu aunak aw theitu a si, sawmnak aw ngaitu si bantukin tutan an ni thum chung amah hmai ah kan kunmi hi a lak si hrimhrim lai lo. An kan theihpiak i kan ca hrangah a rem bik a ṭha bik tiin khua kan khan piak ko lai ti kha za za kan zumh. Cucaah cun nihin ni ah thlacamnak in dah ti lo hi cu zeihmanh kan nih zumtu nih kan tuah khawhmi um lo caah hi cincik thlacamnak te zong hi a ra laimi Monday nikhat ni in kan peh ṭhan hna lai. Monday in Wednesday tiang ni thum ni tiang bak kha kan peh ṭhan hna lai i cam ding tete le a dang herhmi vialte cu Viber ah khan thlah khawh ṭhan zong kan van zuam te lai ti kha thawngthanh ta zong ka van duh fawn. Cun ka hin kan pastor John Zathleng zong Pathian nih lam van hruai i damnak lawmhnak te he kan khua zong hong pha ti kha ka hin thawngthanh zong kan duhmi hna cu si. A herhmi um sisi le thawngthanhnak hna kan van peh ṭhan te lai i tuzan kan pumhnak hi Mathin Salai chairman hi keimah ka si. Hramthok thlacamtu zong keimah ka van si beh lai. Cu hnu thawhlawm kholhnak um te lai i thawhlawm thlacamtu kha keimah ṭhiamṭhiam ka si te lai. Cu hnu ah cun zapi te kan cak camtu ah khan kan senior pastor salai cu van dih in thawngṭha kan kal colh ko lai i tuzan ah thawngṭha kan chimtu ding hi kan pastor Van Ṭha Kam Thang a si lai. Amah nih thawngṭha chim lai i a dih tikah donghnak thla kha cam beh lai i mah tete cun kan caan hmannak kha kan donghter te ko lai. Tuzan ah online i rak pummi vialte hna le caan pek an kan ngaitu vialte hna nan cungah Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh ti kha chimta ka duhmi te cu si. Hramthoknak ca dingah Bible ka van rel lai i thla ka van cam beh te ko lai. Bible tuzan ah ka rel dingmi cu Salm fung 91 caang 14 in caang 16 tiang kha si lai. Pathian nih a ka dawtmi cu a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Cathiang kan relmi vialte a ngaitu vialte cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ramthoknak ca thla kan cam hna lai i nan umnak cio te khan mitchim ding kan sawm hna. Thla cam hna usih. Caan ṭha, caan rem, caan sunglawi ai kan zuahtu kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian atu lio caan ah vawleicung pumpi ah coronavirus nih Bawipa kan phak cio hna i kan khua hrimhrim zong an kan phak i kan lakah Bawipa hi zawtnak virus a tlong a leng cuahmah lio kan Pathian a zaw i a thimi thawng le pang zong tampi kan theih hna. Nihin ni a vawleicung pumpi an ar cio, thinphan thlalau in minung lei kam cun ka pa i lak cio a si. Aw kan Pathian, Hi ruangah Bawipa uktu bawi hna nih biakinn zongah Bawipa pum kho loin Bawipa kan um lio caan a si. Sihmanhsehleh kan Pathian nangmah nih a lam phunkip in na kan siampiak i na thawngṭha ngai kho dingin le thlacam kho dingin online te hnan ka pa pumh khawmh khawhnak caan ṭha hna zong lam na kan sialpiakmi kan hmuh tikah Bawipa na cungah kan lawm na min thiang thangṭhat in um ko seh. Aw kan Pathian tuzan caan ah hi kan online kan pum a ngaitu vialte hna thawngṭha ngaitu vialte hna thlacamtu vialte hna nunnak ah tuzan caan ah Bawipa kan chim kan rel dingmi le thawngṭha kan ngeih dingmi vialte hna zong nih an nunnak cio ah hnemhnak ah cang hram sehlaw a thazaang a der deuhmi hna nih le a lungre thei deuhmi hna nih thazaang ṭhawnnak ah a hman an hman khawh nak hnga ding caah le aw kan Pathian nihin ni ah hi thilpi nih hin nunnak a zorter sual nak hnga lo ding caah ṭhawnnak cahnak an hmuh khawh nak hnga Thiang Thlarau nangmah nih leng ṭhan hna law Thiang Thlarau nangmah hrimhrim nih an nunnak ah telpi hram ko hna tiah thla kan cam ṭhan rih. Kan pumhnak kan caan hmannak vialte na kut thiang ah chan ṭhan bu in khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Si cun chaw chaw ca camnak kha kan van peh ko lai i nihin ni tiang ah Bawipa a ṭihzahmi hna le Bawipa chaw si ti hngalmi vialte hna nih hi tluk hin inn lak chaw le vah zong an kham lio caan si ko nain biakinn ah rak ra in chehra chekhat thawhlawm a thlami te hna zong nan um nan cung ah lawmhnak tampi kan nei tuzan caan i pumhnak thawhlawm te zong hi inn te khan rak chiah ko law Bawipa nih caan ṭha caan rem kan pek lai holh khawhnak caan ṭha kan hmu ṭhan te lai biakinn zong rat khawhnak caan ṭha kan hmu te ko lai i tuzan i na thawhlawm te le chehra chekhat te hi inn ah ṭha tein van chia hna u rak chia ko u culawng si loin caan nan pek khawh ahcun biakinn chung zongah hika an pek khawh peng a si kan custodian Johan duh peng phone number ka van chawn ta u law hika chiah duhmi paoh nih cun van chiah khawh peng a si nihin ni zong ah minung tam ial nih nan van chiah nan cung lawmhnak tampi kan nei cu nan chaw nan va ca ding nan pekmi caah cun atu ah keimah nih thla ka van cam ko lai thla cam hna usih Hallelujah kan Pathian Bawipa na cungah kan alawm na min thiang hlorh in um ko seh dangmah nih Bawipa damnak na kan pek lawmhnak na kan pek ṭuan kawl khawhnak thazaang na kan pek Bawipa chawlava hmuh khawhnak thazaang zong na kan pek kan Pathian nangmah ka thangṭhat tikah hin Bawipa thlacamnak lawng in si loin thawngṭha chimnak lawng in si loin chawlava zong in ka Pa nangmah thangṭhatnak kan nei tawn hna atu caan ah kan Pathian thlawn a chuahmi hna chungin chehra cheukhat chawlava an pe an petu vialte hna le thawhlawm lawmman a petu vialte hna le building ca zong ah siseh tuchun tuzan ah rak petu vialte hna an ca thla ka campiak hna kan Pathian nangmah sinah chawn putmi chinciah piak hram hna law hmailei zongah ka pa taksa damnak lawmhnak he lamhruai hna law hi bantuk hin an neihchiah an chawva in nangmah thangṭhat khomi dirhmun an si peng nak hnga ca ding zongah ṭhawnnak cahnak he an nunnak lamhruai ko hna tiah thla kan cam ṭhan rih kan Pathian cu lawng si lo hi kan chaw kan va te zong hi nangmah nih Bawipa a ṭha bik a rem bik na tinak hmun ah khuakhang laireltu hna sinah fimnak hngalhnak pe hna law a ṭha bik na tinak ah kan hman khawh nakhnga tiangin fimnak thiamnak hngalhnak he kan nunnak lam kan hruai ko kan chaw kan va vialte na kut thiang chan ṭhan bu in khamtu Jesuh min in sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung kan caan kan van peh rih ko hna lai i atu caan cu zapi te kan ca camnak caan sa lai i kan senior pastor Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun cam ding ah kan sawm. Hmasabik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian hi a ṭha hringhran. Biakinn kan khar lio a si nain Khrihfabu ai khar lo i a Thiang Thlarau thawngin lamkip in vawleicung i Khrihfabu vialte kan Laimi Khrihfabu siseh, kanmah Khrihfabu tel in a thangṭhatnak program mah le ti khawh ning cio in kan tuahmi cungah hin Bawipa kan thangṭhat i a rak i tel khomi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Kan dihlak caah thlacamnak keimah nih ka nei lai i nan umnak cio zong in nanmah le nan si khawh ning cio in thla rak cam ve ding in kan sawm hna. Bawipa, Bawipa sinah thla kan cam hlanah Pathian bia pakhat te ka van rel ta hmanh lai. Isaiah 59 Isaiah 59 a hme pakhatnak te kha Bawipa cu nanmah khamh awkah a kut a tawi lo, bawmhnak nan halmi theihnak caah a hna a chet lo. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah, kan Pathian kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Tuchun caan tiang zong nangmah nih damnak na kan pek i na min thangṭhatnak caan sunglawi online chung zong in caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, kan Pathian na hmaika i kan kun tikah hin hmasa bik ah pumpak kan sualnak, Khrihfabu in kan sualnak, a bu in kan sualnak vialte kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Na biakam bantukin na kan ngaihthiam ti zong kan zumh caah kan i lawm, na min thangṭhat in um ko seh. Nihin ah kan Khrihfabu caah thla kan cam. Kan Khrihfabu ngakchia bik in upa bik tiang maw kan Pathian hi chungtel hna kan nunnak dihlak na kut thiang ah kan ap i hi chungtel hna nunnak hi hi vawlei ah member kan si lawng si loin Khrihfabu khat ah chungtel pakhat le a ṭengnge kan si lawng si loin vancung ah member tling kan si ve nakhnga zong na kut thiang ah kan i ap ṭhan i pakhat cio an ca thla kan campiak hna. Kan Pathian ka Pa, kan fanu, kan fapa hna vialte ca thla kan cam. Fimnak thiamnak, vawlei fimthiamnak a kawl liomi, sianginn a kai liomi, university le college le Bible siang kaimi vialte ca zongah thla kan campiak hna i Jesuh min thluachuah kan pek hna. High school tang a kaimi vialte zong nangmah kut ah kan ap hna i Jesuh min thluachuah kan pek hna. Kan Pathian, kan nu kan pa hna siseh, kan hawikom tampi zong, kan u kan nau hna tampi, na fanu na fapa hna zong rian a ṭuanmi an si. Innchungkhar caah thluachuah a dongtu a phurtu, na thluachuah a dongtu an si. Khrihfabu ca zongah na thluachuah a dongtu, maw kan Pathian, thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, a phunphun in a langhtertu na fale an si. Damnak pe hna law thazaang thar pe rih ko hna tiah thla kan campiak hna. Kan Pathian ka Pa, atu bantuk kan boruak le kan dirhmun le vawleicung pumpi rai a tlun lio le kan lak zongah a tlun cuahmah lio zongah a herh an ti ningin maw kan Pathian rian a ṭuanmi kan nu kan pa hna tampi an um i kan hawile hna tampi an um. Nangmah nih humhim hna law an ṭuannak zongah taksa in damnak pe hna law thinlung thlarau zong in damnak pe ko hna tiah thla kan campiak hna i Jesuh min hrimhrim in thluachuah kan pek hna. Kan Pathian ka Pa, kan Khrihfabu chung i a zaw a fakmi, taksa in a dam lomi hna an dihlak ca zongah thla kan campiak hna. Mah le an kuahnak cio ah nangmah nih leng rih hna law taksa thar damnak a ṭhawng ngaimi nangmah Thiang Thlarau cawlcanghnak zong an nun ah an teh cio nakhnga zong atu caan hrimhrim ah thla kan campiak hna i Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Kan nu le kan pa hna vialte an caah thla kan cam. Kan Pathian ka Pa, anmah le an ṭhut an dirnak, an cawlcanghnak vialte zongah nang rak i tel rih ko tiah thla kan cam. Kan Pathian ka Pa, khualtlawng lam dimi hna, lamhlat lamnai a ummi kan u kan nau hna an dihlak caah thla kan cam. A bik in ramdang ah kan Kawlram zongah siseh, ramdang ramdang zongah khual tlawngmi lam dimi kan u kan nau hna, kan chungtel hna tampi an um rih. Kan Pathian an ca thla kan campiak hna i him le bawm tein kan sin zong an hung phat khawh ve nakhnga zong thla kan campiak hna. Jesuh min hrimhrim in thluachuah kan pek hna. Kan pastor Zawn Za Thleng siseh, kan hruaitu a dang hna zong siseh dam tein na hun phatter hna ca zongah kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat. Mission field a ummi kan missionary hna, kan rianṭuan hawi hna an dihlak ca zongah thla kan campiak hna. Nangmah nih an umnak cio zongah dirkamh hna law humhim rih ko hna tiah thla kan cam. Kan Pathian, kan Lairam le kan Kawlram ca zongah thla kan cam i nihin ah maw kan Pathian an tonmi le an dirhmun an sining cio ah nangmah nih hum huppheng hna law humzual rih ko hna tiah thla kan cam. Nihin atu bantuk caan ah hin nangmah an in theih ve i nangmah hmai an kawl ve i nangmah hmaika an kun ve nakhnga ka mi hna nih ka hmai hi kawl hna seh tiah a duhtu Pathian na sinak kha atu caan bantuk zongah hin hleice in an kawl cio nakhnga zong an cah thla kan cam. Kan Pathian kan Khrihfabu lawng si lo, kan Khrihfabu a herh a baumi lawng si loin Indianapolis ummi Laimi dihlak ca siseh, American ram ummi Laimi dihlak ca siseh, Khrihfabu cio ca siseh, vawleicung khuazakip i ummi Lai Khrihfabu ca siseh thla kan campiak hna. Anmah le an umnak cio zongah maw kan Pathian hi rai nih a phanh hna i hi rai ruangah hin maw kan Pathian ralrinnak ah i runvennak ah biakinn ah i pum kho loin kan um lio ah hin kan Pathian mah le kan umnak cio kan inn kan lo cio zong in maw kan Pathian vawleicung khuazakip ah a rak kan hruaitu vanhram deng in a van kan au i a kan hruaitu kan Pathian nangmah hmai kha kan miphun dihlak nih kan kawl i kan zoh ve nakhnga zong thla kan cam a si. Kan Pathian ka Pa hi ka ram American ram ca zong an thla kan cam. Hi rai nih maw kan Pathian nikhat hnu nikhat in a den i a kan thihtakmi kan mi kan u kan nau hna zong an um. Kan minung hawi hna zong an um. Maw kan Pathian an chungkhat a tangmi hna an dihlak ca zong ah thla kan cam. Hi ngaihchiatnak le thinphan thlalaunak pi hi American ram zong ah hin nangmah nih kan teipi ko law. Culawng a si rih lo, vawleicung pumpi ah kakip hmun kip ah hi zawtfahnak a phanh tikah, hi rai a phanh tikah kan Pathian nangmah nih thar hrimhrim in thazaang thar kan pe ṭhan law, Jesuh Khrih min hrimhrim in kan teinak hnga na kut thiang na kut cak cu van i phuang ṭhan law, na thiang thlarau in hong kan sumzual ṭhan law, na thisen in kan humsual rih ko tiah thla kan cam a si. Vawleicung khuazakip i ngaihchiatnak, lungretheihnak, khuaruahhar vansannak, thinphan thlalaunak in a ummi hna vialte an ca thla kan cam i nihin bantuk caan ah hin nangmah nih na kan zuan hnawh tawnnak le maw kan pa cu hlan zongah thazaang thar kan petu le kan himnak lungpi na si zia le maw kan Pathian kan i dornak na si zia mithmuh kuttong i a langhtertu Pathian na sinak kha atu caan zongah hin ka kip hmun kip miphun kip ram kip ah langhter ṭhan ko tiah thla kan cam. Kan Pathian ka Pa, nihin ah nangmah hmaika i kan kunnak le kan aunak hi na kan theihpiak hrimhrim tiah kan zumh. Nihin ni vawleicung khuazakip phan in rai a tlunmi zong hi nangmah nih a caan a phanh ahcun na damter hrimhrim lai, na dihter hrimhrim lai ti kan zumh caah kan i lawm cio ko, na min kan in thangṭhat. Cu lawng si rih lo, nihin i thil na na hi thil a cangmi hi nangmah nih na onhmi a si lai ti zong kan zumh i zei ruangah dah na onh hnga ti zong kan thei thlu lo nain a fiang komi cu Fapa Jesuh Khrih hrimhrim hi thisen chuak in a kan cawtu Jesuh Khrih hi khamhtu le Bawipa co dih hna seh ti na kan duh caah a si lai ti cu a fiangmi a si ko. Cucaah cun tuzaan zong ah hin thla kan cam bikmi a muru cu lamnai ah a ummi u le nau hna miphun hawi hna siseh, lamhlat ah a ummi miphun hawi hna nih siseh, minung hawi dihlak nih siseh, a nak a rang a sen vialte nih si hna seh, Jesuh Khrih thisen in a kan tlanhtu Jesuh Khrih hrimhrim hi khamhtu le Bawipa kan co caan ah kan serpiak rih ko tiah thla kan cam a si. Maw kan Pathian na ser hrimhrim lai i tutan kan tonmi thil in hin Jesuh Khrih nangmah he thuk khun in le cak khun in le ṭhawng khun in le kau khun in ai pehtlaimi pumpak le innchungkhar le Khrihfabu hna le miphun hna na kan si hrimhrim lai ti zong kan zumh i kan hna a ngam ko. Sunpar le ngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Hi chungin nangmah nih sunparnak co dih ko law, tuzan ah na salpa nih thawngṭha a kan phuan dingmi, a kan cheuh dingmi zong hi nangmah lila nih na timhpiakmi, nangmah lila nih na chimpimi hong si ko seh law, a chimtu ngaitu kan dihlak caah, lamhlat lamnai i ummi kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a phurtu ah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan in nawl ko. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Zapi caah thla kan campiaktu kan senior pastor cungah lawmhnak tampi kan nei. Thawngtha chimnak ah kan van kal hlan deuh te ah Bawipa nih a rem a ti sisi ahcun atu bantuk hin online in nithum zan bupi pumhnak zarhpini pumhnak peh khawh peng kan van zuam lai. Hi lio caan te ah rak i cio law pumh khawmh khawh kha i zuam cio dingin kan sawm ṭhan hna. Culawng si loin thlarau lei ah zumhnak lei kan thazaang a der lai ti kan phan ruangah hika hin pastor te le khuakhangtu hna nih sermon kan rak chim ciami te zong kha ni hnih ni le nilini paoh ah khin thlah khawh kan van zuam lai kan ti i cucu zong cu nan si khawh chung tein ngeih khawh kha rak zuam cio ding zong in thawngthanh ta kan duh hna. Atu cu thawngtha chimtu kan sawm lai i nan umnak cio te nan ṭhutnak cio te khan thawngtha chimtu le Thiang Thlarau sawmnak ah peibengh bu tein sawm tuah hna usih. Tu bantukin caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu hi tuni hi Indianapolis zong Indiana peng zong kan peng uk nih a biapi tukmi dah ti lo cu leng chuak loin inn ah um u tiah a ti ni si i tu bantuk caan theng zong a hlei in live stream a kan thlah piaktu ka zawn ah Pu Ram Lian Sang seh a bawmtu Pu Johan Duh Peng cung zong kan i lawm ti kha van chim ta kan duhmi si anmah lo cun tutan thil hi kan tuah khawh dingmi si hnga lo i Bawipa tu nih hmailei ah lamhruai ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Cucun Sofia pa Pu Mong Khin Salai Mong Khin live stream a kan thlah piak pengtu mah pathum an cung kan i lawm. Bawipa nih chuahnak pe hna seh ti kha van chim ta ka duh. Sile tuni tuzan lei caan i kan zapi tein i hrawm ṭi si tiah kai thimmi cathiang cu Habakkuk si i Bible ca nan ṭhutnak hna a rem ko ahcun Bible ca kha rak i kau cio u law Habakkuk kha a ngan pathum te lawng a si ko caah Habakkuk chung hi suimilam cheu te Habakkuk chung kan i ruah hna lai i ti kha van sawm kan duh hna si. Tutan coronavirus ruangah kan rampi zong a lungre theih bikmi cu hitihin rian zong khar si i mipi zong chuak kho lo kan um tikah kan chawlehthalnak vialte hnursuang in hi raipi hi a kal tikah chawlehthalnak in kan hrim than kho lo sual lai ti phang ngai in um lio si. Phundang in chim ahcun zumtu, zumlotu, hruaitu, hruaimi nih kan zapi tein tulio kan hal bikmi cu zeitiang dah si lai Bawipa ti si ko. Hi rai hi zeitiang dah kan umpi lai? How long? Zeitiang dah hi rai hi a can lai? Thaizing ma thaizing ma reu lai, hmaithla ma, hmaikum ah maw, zeitik ah dah reh lai ti kha kan biahalnak si cio lai tiah ka ruat. Hi zawtnak ruangah, hi rai ruangah kuttlaih kha normal te i rak kal peng komi kha cu kuttlaih zong kha phundang pi thil lo cang. Cu hlan i zarkhat ca i eiding kan i cawkmi kha tu cu a thla ca in thil kan i cawk cang. Cu hlan i biakinn ah khat tein zumtu unau rual hna Pathian kan thangṭhat ṭinak cu atu cu khuadawm cungah ka ti lai cu khuadawm cungin thangṭhat ṭi caan a phak tikah Bawipa hi thil hi zeitiang dah a si lai ti kha hal lo awk a ṭha lo. Habakkuk zong nih hin Bawipa rak hal vemi cu Bawipa zei can dah zei can dah atu bantukin Jerusalem ah le Judah ram ah dinlonak zaang-ennak ṭhatlonak hi zei can dah na zoh rih ko lai ti kha Habakkuk zong nih rak hal vemi si. Habakuk ngan pakhat pahnihnak nan zoh si ahcun maw Bawipa zei can dah nangmah cu kan auh lengmang lai i let lo na ka um lai. Zumtu hna nih zawtnak ruangah damnak ding ca le hi rai a tlaunak ding ca thla kan cam. Bawipa zeitiang dah let lo na kan um lai ti kha mi tampi zumtu kan biahalnak zong si kho men ti kha chim ka duh. Habakuk hi BC 7 a dongh lei hrawnghrang i a rak ummi si tiah ti si. Josiah a hon thih khawh ka Jehoiakim a hon kai ka hrawnghrang ka si dawh a si. Cu Jehoiakim bawi kum ahcun Nebuchadnezzar nih Jehoiakim kum thumnak a sinak kum thumnak a bawi kum siangpahrang cauk pahnih a hme 23 24 nan rel si ahcun nan hmuh lai i cu lio ahcun Nebuchadnezzar nih Jehoiakim a lak i kha lio ah Daniel te pawl zong an rak i tel. Le phundang in chim ahcun Jeremiah te pawl, Habakkuk te pawl hi hmunkhat ah chan chan khat ah a rak um ṭimi Mirang holh cun contemporary tiah an rak timi hna khan si le Habakkuk zong cu cu hrawnghrang a si i Josiah cu nan theih bantukin siangpahrang ṭha a pale nih an rak tuahmi a pule nih an rak tuahmi vialte siasal biaknak vialte khuahrumbo vialte kha a chilh dih i biaknak reform a tuah i Judah mi hna nih an i bochan ngaimi a hon si i a hon thih khawh le cangka te cu hrawnghrang i a fapa Jehoiakim a sual tuk lio i biaceih zung zong ah sifak nih biaceihnak an sung lengmang biataknak nakin lih nih hmunhma a la an duhmi paoh an tuahmi Habakkuk nih a hmuh tikah Bawipa hi leng ruang ṭhat lonak hi zeitiang na zoh sawh ko lai tiah a rak hal. I Habakkuk he ai dannak te cu profet dang he ai dannak cu mah te hi si. Profet dang nih cun Pathian nih mipi an sual tikah ralrin peknak ca ti bantuk maw asiloah a tuah dingmi kong chimnak ti bantuk maw hnemhnak ti bantuk maw Pathian nih bia chim duh paoh kha profet sinah a chim i profet nih mipi sinah va chim a si. Sihmanhsehlaw profet Habakkuk cu Pathian nih bia a pekmi minung sinah chim si loin minung sining le thil cangmi a hmuhmi kha Pathian lei tu ah a chim. Phundang chim ahcun thlacamnak ka ti lai maw asilo Pathian he biaruahnak a si. Cu Pathian he bia an ruahnak cu a hon ṭialmi te si i atu bantuk kan caan ko ah hin an biaruahnak te Habakkuk thlacamnak te hi a van i tong thiam ngai rua ti kha van chim ka duhmi si. Le a pakhatnak bantuk in chim ka duhmi cu tuzan hin pali in ka chim lai i a pakhatnak bantuk a chim ka duhmi cu zaang-ennak le ṭhatlonak na hmuhmi nih hin Pathian an auhter maw? Na pawngkam ah thil ṭhalo a cangmi na hmuhmi zawtfahnak tlangrai, dinfel lonak, sualnak na hmuh tikah na mit nai chimh maw, na hmur nai phit maw, asiloah Habakkuk bantukin Pathian sinah dah lungzur ngai na ṭah i Bawipa kha zei ruang dah a si tiah na hal ti kha biahalnak tuah kan duh hna. Ka nolh ṭhan lai. Pakhatnak chim ka duhmi cu thil ṭhalo na hmuh tikah, dinlonak na hmuh tikah, zaang-ennak na hmuh tikah na mit nai chimh maw, na hmur nai phit maw, asiloah Bawipa sinah dah na au ti kha pakhatnak hal kan duh hna. Habakkuk zong cu si. A ngan pakhat a hme pahnihnak palinak hi Habakkuk nih Pathian sinah biahalnak a tuah. Thil silomi zaang-ennak hmuh tikah Bawipa sinah biahalnak a tuah. Maw Bawipa, zei can dah nangmah cu kan auh lengmang lai i let lo na ka um lai. A kenkip ah zaang-ennak lawng a um ko tiah na sin ka au, sihmanhsehlaw khamhnak zeihmanh na tuah hlei lo. Zei can dah ka au lengmang ko rih lai? Zeicahdah ṭhatlonak hi vialte hi na ka hmuhter i mi nih zaangfahnak an inmi cu sorry mi nih fahnak an inmi cu na zoh sawhsawh men ko. Rawhralnak le zaang-ennak nih an ka chuahhnawh. Remlonak kha a chuak i siknak kha a tam. Cucaah nawlbia cu san a tlai ti lo i biading cu teitu a si kho ti lo. Miṭhalo nih khan miding mi cu an fim neh hna i cucaah biading cu merh lengmang a si ko. Rawhralnak, zaang-ennak, nawlbia santlai lo biading nih biaceihnak zung ah teinak a hmu kho ti lo. Mah cucu zei ruangah dah Bawipa hi atu tiang khamhnak na ser bal lo, zei ruangah dah na zoh sawhsawh ko ti kha Habakkuk nih lungkuai ngai in Pathian sinah a chimmi a si. Atu kan dirhmun te chim si ahcun kan ton cuahmah kong ah Bawipa zei ruangah dah hi rai nih hin amah te um komi tar hna, ngakchia hna, mi zeimaw hna, mino mi zeimaw Zei ruangah dah an nunnak a lakmi na hmuh ko, Bawipa zei ruangah dah na zoh sawh ko? Hi rai hi ziah na kham lo tiah i hal phu te si. Cu nakin tam deuh van chim si ahcun zei ruangah dah vawlei cung mi dinfel lonak vialte na hmuh ko hna ti Bawipa zei na tuah lo tiah hal khawh ding te si. Nanmah pumpak kan chim si nan chungkhar ah fale nih Bawipa ziah ka pa mah tluk i a kan serhsatmi hi na thlen cang lo. Pale nih Bawipa ka fanu ka fapa mah tluk i a sualmi hi tluk i chungkhar harnak a kan pemi hi zei ruang ah dah kan in hal peng ve ko tung atu tiang na thlen bal lo tiah hal ding te khi si. Cun ah pumpak don van kal ka duh rihmi cu rianṭuanmi kan si a hlei US ummi cu rianṭuanmi kan si. Kan rianṭuannak ah asiloah kan chungkhar ah asiloah kan peng kan tlang ah asiloah kan Khrihfabu ah asiloah kan zatlang ah dinfel lonak le zaang-ennak na hmuh tikah Bawipa sinah na au maw? Bawipa zei ruangah dah hitihin thil hi na canter? Zei ruangah dah zaang in a hmangmi miṭhalo hna tu hi an kai chin lengmang i miṭha hna na mi fale hna tu hi an chan a tawi? Kan au maw au lo dek Pathian sinah? Habakkuk cu thil ning cang loin a kalmi hmuh tikah a um sawsawh lo. A mit ai chimh lo. Midang rian pei maw si ko cu tiah a ti lo. Bawipa sinah a au. Le Habakkuk dirhmun chim si ahcun an khua an ram ah a cangmi siangpahrang nih thil silo ning an tuahmi vialte, mirum hna nih misifak an nautat ning hna, zaang-ennak a tlungmi vialte kha Bawipa sinah complain a kai ka ti lai. A zoh sawh kho lo. Jesuh Khrih zong nih Farasi pawl a timi hna cu Luka hlei 42 ah khan Farasi mi hna nan ca ṭihnung va si dah. Pathian sinah tehang ṭamhnak putanan te hna, khamhhuai te hna, an thor te hna le a dangdang kha cheuhra ah cheukhat lengmang nan pek ko. Sihmanhsehlaw biading le Pathian dawtnak kha nan thlahdorh ee tiah a ti. Farasi mi hna zong kha su. Misifak hna nih ei awk neih lo tikah Jerusalem temple ah an ra, facang an cawi. A lengmi hna nakin a let tam in a ṭu an lak hna. An pek khawh lo tikah inn a lo tlaih an si. Pathian nih leiba a zeitik hmanh a ṭu lak ding Pathian nih Bible caah a kan duhpiak mi si lo. Cu bantuk an hmu ko nan ahcun cheuhra cheukhat pek ahcun thil hmete tiang an felter ngai nia tiin dingthlu lairelnak an sin i a um lo zia le zaang-ennak an i theihter lomi kha Jesuh Khrih nih a huat tuk caah a hnu nan tuahmi zong kha ṭha ko natein hi zong hi nan tuah chih awk a si ti kha Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna. Matthai panga paruk ah zeidah kan hmuh? Pathian duhnak Pathian duhnak tuah kha a duhnak ngan bik ah a chiami cu lunglawm in va sinah Bawipa nan duhnak a tlinter lai tiah a timi khi Mirang holh cun those who are hunger and thirst for righteousness they shall be satisfied tiah a ti. Phundang a chim ahcun dingthluk lairelnak nih zatlang ah hmunhma la sehlaw misifak mirum i theidannak um loin ding tein le rem tein kal usih tiah a duhmi hna cu Bawipa nih ni khat ah cu an duhnak cu a tlinter te lai ti kha Jesuh Khrih zong nih Matthai chungah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah pakhatnak i ka chimmi cu A ṭhalomi zaang-ennak, thil ṭhalo sualnak ti bantuk rai kan hmuh tikah kan um sawsawh maw? Midang rian a si tiah kan ti maw? Asiloah Bawipa sinah dah cu ṭhatlonak le cu thil sual le cu zaang-ennak cu Bawipa sinah dah Habakkuk bantukin kan put ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Pahnihnak. Pahnihnak cu Pathian nih a hon lehnak kha si. Pahnihnak ah kan zapi tein ruat si ti ka duhmi cu Pathian khuakhannak hi minung tuak ning he ai ralkah lengmang ti kha si. Pathian khuakhannak he minung khuaruah ning he ai ralkah lengmang. Hika zong zongah takhan Habakkuk nih Pathian sinah cun Bawipa hi ṭhatlonak vialte hi na zoh sawh ko lai maw tiah a ti. Pathian nih ti hna le panganak kha zoh hmanh u law. Nannih mihlen hmangmi hna, zohhmanh u, mah hihi nan khuaruah an hartertu hna le nan lung an suhaitu hna cu a si lai. Nanmah nan chan chungah hin thil pakhat ka tuah lai i cu thil cu an in chimh hna hmanh ah nan zum kho lai lo. Thil lianngan Bawipa nih ka tuah lai ti Habakkuk thlacamnak lehnak ah mu. Mah cu hi si ti kha mah cu hi si ti Habakkuk zong a khuaruah harter tukmi Habakkuk nih a ruahnak he aa ralkah tukmi Pathian bialehnak cu mah hi si. Khaldi mi cu ka thawhter hna lai. Annih cu mipuar mithin tawi an si anmah inn a si lomi lak awkah khan vawleicung khuazakip ah an kal mi ṭihnung ngaingai an si anmah nawl hlei ahcun aho nawl hmanh an duh lo an rangtum hna cu pawlai nakin an khul a rang deuh zan i a vakmi cenghngia nakin ṭih an nung deuh an leng hnuktu rangtum hna nih khan heh tiah vawlei kha an huah i langta nih va a vun zuan hnawh sa a vun zuan hnawh vungmang bantuk khin lamhla pi in an ra le hi mi vialte hna hi zaang-ennak tuah awkah a rami an si an mui ṭihnung cu nichuah lei thli bantuk a si sal i an tlaihmi hna cu thase zat an si Le Habakkuk nih thil ṭhalo a cangmi hi Bawipa na tuah lai tiah a ti tikah Bawipa nih ka tuah lai khamhnak ka tlunter lai tiah a ti cu khamhnak a tlunter mi cu mei si Khaldi mi timi cu mi zeidah an si ti cun Babylon mi kan si Bawipa nih tuan deuh i a background ka chim bantuk khan Babylon pennak hon kai lai ti a si Syria ṭhawnnak Syrian ṭhawnnak a hon ṭum lai ti ka si Babylon kha Bawipa nih Nebuchadnezzar kha a hon kaiter i Ma cucu an sual ning le an thil ti ning kha kha lio nak thil tuah ning kha ka Habakkuk nih tihin Pathian nih a langhter mi si. Annih cu thlitu lak i thlitu bantukin an an lan i an lo. An ṭhawnnak an Pathian aa sermi hna cu vansang ah an um. Siangpahrang zong zeihmanh an rel hna lo tiah a ti. Cucu cu Pathian nih Habakkuk nih a halmi khamhnak ding caah Khaldi mi cu a hon kaiter hna i cuticun Habakkuk cu a leh tikah Habakkuk a khuaruah a har tuk. Habakkuk a khuaruah har tuk e. Sinain khuaruah har awk a si lomi cu Isaiah 55 he pare pakua te kha si. Bawipa nih timi cu ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Ka thil ti ning zong nan thil ti ning a si lo. Van khi vawlei nakin a let tam tuk a san deuh bantukin nan ruah ning le ka thil ti ning zong hi nan thil ti ning le ka thil ti ning a let tampi na sang deuh tiah a timi zawn te kha si. Le Habakkuk nih cun Pathian nih phun dang pi hlah maw tuah lai ti lio ah si hlah. A mi hna Judah mi hna dantattu dingah Pathian a zum lomi hna Khaldi mi hna a hman. Habakkuk a khuaruah har tuk. Habakkuk khuaruah har tuk. Le Habakkuk kha a hme 12 nak zoh si cun pakhat 12 nak a phunzai ṭhan e ti. Maw Bawipa, nangmah cu hlan liopi na um cang lo maw? Ka Pathian, nangmah cu a thiang i zungzal a nungmi na si. Maw Bawipa, annih kha biaceihtu ah a sertu hna cu nangmah na si. Maw lungpi, annih kha biaceihnak ah biakhiaktu i a sertu hna cu nangmah na si. Ṭhatlonak kha zoh awkah na mit cu a thiang tuk i minung nih fahnak an in tikah na zoh sawsawh kho hna lo. A si kun ahcun zeicahdah mi cu pakhat le pakhat an rawi lengmang tikah na zoh sawsawh ko hna i zeicahdah a ṭhalomi hna nih timi kha atu Khaldi mi pawl khan si. Zeicahdah a ṭhalomi hna nih anmah nakin a ding deuhmi na miphun Judah mi hna kha an thah len ko hna tikah hin dai tein um ziar ko ne. Habakkuk nih Pathian sinah bawmhnak hal, Pathian nih a lehnak cu Habakkuk nih a ruah ning he van le vawlei bang ai ral kha. Le amak ngaimi cu Pathian thil ti ning a si. Pathian nih hin minung nih kan khuaruahmi ṭhatlonak ti kan ruahmi thil ṭihnung vanchiatnak ti kan ruahmi hi Bawipa nih ai tinhmi tlinnak ding ah rak hman lengmang tawn. Bawipa nih a tinhmi tlinnak ding ah rak hman lengmang tawn. Mah cucu tutan zong ah a si. Khaldi mi hna an hun kai cu a mi simi hna Judah mi hna dantat awk ding caah a rak hmanmi hna a si. An thil tuah ning ah ṭih an nun tuk an nung tuk hoi i Habakkuk lila man a zai ṭhan. Phundang i chim ahcun Judah mi hna an sualnak nak hmanh in Pathian nih dan a tatnak hna a hmanmi hna Khaldi mi hna kha an chiakha deuh i ṭih an nung deuh. A let in zual. Le cu kan nunnak mah hi si. Voi tampi tutan zong ah kei cu tihin ka ruat ko. Kan ruahnak a dang kho. Hi zawtnak hi mi thattu si, ngaihchiat ding hrimhrim a si. Mi fahnak a petu si, ngaihchiat ding hrim a si. Mi vialte kan ral ah kan chiatter. Kan tuahmi vialte a kan dirter dih. Kan chawlehthalnak vialte tampi an hnorsuan. Minung lei hmuh cun mah nak a chiami zeidah um ti lai. Sihmanhsehlaw ka zumh pengmi cu kan senior pastor pa zong thlacamnak tel bantuk khan hi thil hi Bawipa nih pakhat khat a duhmi tlinternak ding caah a hman ko ti kha cu zumh lo awk ṭha lo. Bawipa nih a tlunter tiah ka ti lo hi. Bawipa nih a tlunter tiah ka ti lo. Thil ṭhalo a hon can cu kan sual ruang a si ti kha zapi nih kan theih dihmi si. Sualnak thawngin thil ṭhalo vialte a hung cangmi si. Bawipa nih a onh. Bawipa nih a onh. Cu onhnak a sullam cu Hinnak in a lianngan deuhmi Bawipa nih ai tinhmi um caah a si. Khaldi mi hna an hun ṭhawn cu Bawipa nih a mi hna dantatnak caah hmannak hna a si. Le phundang in chim ahcun pahnihnak kan chimmi cu Pathian khuaruah ning le Pathian thil ti ning hi minung nih kan ruah ning le kan pom ning le kan i ruah ning he cun van le vawlei ai thau bantukin ai thlau ko tiah Isaiah nih a chimmi kha a rak si taktak. Pathumnak pathumnak Habakuk nih thla a cam lengmang. Le thlacamnak kan timi hi voi tampi cu kan ruah ning ai dang cio lai nain thlacamnak kan timi hi mah si rua tik ruahmi cu mah si. Pathumnak ah thlacam kan timi cu Pathian duhnak ah khan Pathian duhnak le Pathian hruainak tangah na duhnak le nangmah na nunnak kha Pathian duhnak tangah na chiah khawh nakhnga thlacam si thlacam a si ti ka pom mi si. Phundang chim ahcun thlacam kan timi cu Pathian khi kan duhmi paoh hei fial le kan duhmi paoh canter le kan duhmi paoh tuahter tuahter lo tinak nakin Bawipa nih a dik a hmaan ti thil ṭha a tuahmi kan ca a va ṭhat a va ṭhat lo hmanh ah Bawipa nih fak ngai a kan hruai zongah cu Bawipa nih a kan ṭhithruainak tangah nawlngeihnak te he kan nun kan ap khawh nakhnga caah thlacam a si tiah ka ruat. Cucu khoi kan dah kan hmuh khawh? A fapa Jesuh Khrih nun ah kan hmuh khawh mi si. Zeitindah a si? Mathai paruk pahra thla thlacamnak a kan chimh kha. Vancung ah an duhnak a tlin bantukin vawlei cung zong a tling ko seh tiah kan ti. Vancung ah na duhnak a tlin bantuk vawlei cung zong a tling ko seh. Bawipa duhnak a tlin khawh nakhnga ding caah cun kan nunnak a Bawipa nih har canter ko lai. Fapa Jesuh Khrih zong Luka 22 42 ah Gethsemane dum ah zeitindah thlacam? Ka pa, a si khawh cun hi hrai in ka ṭhial piak ko. Sina bel tein keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak siseh tiah ti. Mah cu thlacam kan timi cu si. A phundang a chim ahcun Habakuk a thlacamnak hi cu zong cu si. A donghnak kan zoh te lai. Thlacam kan timi cu Pathian duhnak le hruainak tang i kan thinlung le kan nunnak kan ṭhumh khawh nakhnga caah Bawipa sinin fiannak hmuh khawh nakhnga ding caah thlacam a si. Pathian bialehnak a leh ṭhanmi cu kha khan ruang dah khal ding hna cu na ti hna tiah ti tikah Pathian nih bia leh ṭhanmi 12nak le 13nak ka van rel cangmi si. I Pathian nih hi zawn te ah Habakuk nih takhan Pathian cu complain van tuah ṭhan i Pathian nih zeitindah a ka leh ṭhan hnga ti kha a hngak. Khaldi mi hna cu zei ruang nan hman hna tiah a ti i Bawipa lehnak kha hngak ṭhan i Habakuk nih a ngan pahnihnak zawn ah a timi cu ralvennak innsang ah khan ka va dir lai i kulhnak vampang ah khan ka va um lai. Ka sinah zeidah a chim lai ti kha ka va hngak lai i ka phunzainak kong ah khan ka sinah zeidah a chim lai i kei nih zeitindah ka leh lai ti kha hmuh awkah ka va cuan lai. A hme palinak ah a hme palinak zawn te kha van rel chap ka duh. Cun a bia cu hi a si. A ṭhalomi cu an nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu an nung lai. Pathumnak, pahnihnak in pathumnak ka van rel duhmi si, sorry, ngan pahnihnak hme pathumnak. Na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phak rih lo caah a ṭial in ṭial. Asinain a caan cu khulrang na ra lio ko i kan hmuhsakmi cu a tling hrimhrim ko lai. A caan cu a raumi a lo lai. Sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo tiah a ti. Hngak. Habakuk nih kha Bawipa sinah pahnihnak zei ruang dah Khaldi mi hna cu Bawipa na mi hna uk dantatu ding na hman hna tiah a ti le cangka pahnihnak Ralvennak innsang ka kai lai i kulhnak vampang ah khan ka um lai i cuka cun Bawipa bialehnak ka hngak lai. Bawipa nih bia hon leh taktak i anmah Khaldi mi hna zong cu an bia ka ceih ṭhan hna lai tiah a ti. Ka hon rel ti lo dingmi cu a hme ngan pahnihnak a hme panga nakin kulnak tiang ka si i Bawipa nih Khaldi mi hna cung i a tlunter dingmi bia a chimnak a si. Kha cu nanmah tein rak rel te u law. Cu Khaldi mi hna kan timi Babylon cu Cyrus hmangin Bawipa nih a tei ṭhan taktak. Cyrus kan timi cu Daniel a hon tar hnu BC 500 hrawnghrang i a hon chuak ṭhanmi kha si. Mah cucu Pedo sorry Medo Persian Persia ti an ti i Syria pennak a hon dih in Babylon Babylon pennak a hon dih in Medo Persian pennak an si. Mah cu Cyrus hmang cun Babylon pawl cu Pathian nih atu hika cun a chimmi vialte a ngan pahnih hme panga in pakulnak tiang Bawipa biaceihnak vialte kha an cungah Bawipa nih a tlunter ṭhan. Cucaah cu a timi cu cucu ka tlunter lai i rak hngak tiah a ti le hngah timi kong te tlawmpal te chim ta ka duh. Hngah timi kong te. Zeiruang ti si ahcun voi tampi minung kan si caah kan mit hmuhnak in a kalmi kan si caah kan pawngkam i thil a cangmi le kan mit nih kan hmuh khawhmi le kan tuak khawhmi nih hin voi tampi cu kan thinlung a cawlter tuk tawn i Bawipa kan hngak kho tawn lo. Zeidah i lawh? Samuel cauk pakhatnak a ngan pahlei thum i Saul siangpahrang pa he kan i lo tawn cu. Philistine mi he tuk an i tim. Philistine mi ralkap pawl le ke ralkap pawl khat tlak in an hun um a hmuh tikah a thin a phang. Samuel an cah. Samuel nih khanghnak raithawinak le daihnak raithawinak tuah ta ding si. Cucu cu prophet a simi le tlangbawi simi lawng nih tuah khawhmi rian a si. Sihmanhsehlaw a pawngkam i thil a cangmi kha Saul nih a hmuh tikah a hngak kho ti lo i Bawipa nih hin tlai lo tein na rian a ṭuan lengmang ko ti kha hngah khawh lo caah a tuah lo dingmi a simi raithawinak a tuah. Cucaah Bawipa zong nih Saul kha hlawt phahnak si. Hei phundang in chim ahcun Habakkuk zong hi Bawipa nih hngak ko tiah a ti. Le zumtu hna zong thazaang pek kan duh hna. Hi zawtnak hi hngak ko usih. Kan tuah khawhmi zei hlei lo. Cozah nih a kan fial te kan ngai ve ko lai, kan hngak ko lai. Bawipa nih pakhat khat a ṭuan ko lai. Kan hmuh ning in a ṭuan rih lo hmun ah kan duh ning in ṭuan lo zongah Bawipa nih pakhat khat a ṭuan ko lai. Zeidah a si lai ti cu kan thei kho lo. Kan thei kho hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a theih ko. Hngak ko hna si ti kha thazaang zong pek kan duh hna si. A karlak ah maw thinlung cawlcang tukin silo silo ma tuah sual lai usih. Bawipa hngah thiam hna si ti kha thazaang pek kan duh hna si. Donghnak bik palinak camin pasarih tang i palinak ka van chim lai ka dihter lai. Palinak a chim kun mai si. Pathian miding hna cu amah an i bochan caah zumhnak in an nung ti ka chim ka duh. Pathian a miding hna cu amah Bawipa an i bochan caah zumhnak in an nung. Cucu tuchun i ka chim hnawhchan cemmi a ngan pahnih hme palinak zawn te kha si. Cun a bia cu hihi a si. Bawipa nih Habakkuk a lehnak cu mei si. A ṭhalomi cu a nung lai lo. Sihmanhsehlaw a dingmi cu a nung lai. Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ṭhalomi cu nung lai lo phundang in chim ahcun amah le mah ai bochanmi, a pawngkam ai bochanmi, a chaw le va ai bochanmi, a rian ai bochanmi, a fimthiamnak ai bochanmi cu ni nikhat ah a ciam te lai. A loral te lai. Atu zawtnak hmanh nih vawlei cung minung zeitluk in dah mu a kan toidorter ding si ti hi ṭha tein tuak hmanh u. Zawtnak pakhat te si. Sina belte zeitluk in dah vawlei cung mifim mithiam hna timi an mual a pho, kan mual a pho. Minung kan mual a pho cu minung kan mual a pho. Cucu minung fimthiamnak ai bochanmi paohpaoh an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a timi cu ka miding hna cu keimah an ka bochannak in an nung lai, zumh awk tlak in an nung lai ti kha a chimmi a si. Cucu hi Hebrew a ngan sorry Habakuk a ngan pahnih a hme pali a chimmi te hi Rom a ngan pakhat hme 17 zongah Paul nih a chim ṭhan i Galati pathum hlei kha zongah a chim ṭhan i Hebrew ngan pahra 30 zongah a chim ṭhan. Zumhnak thawng lawnglawng in kan nung. Zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoh kan si timi kha hika zawn ah an chimmi si. A rel ding ka van rel ta hmanh lai pakhat nak Rom pakhat 17nak cu zeitindah a hung si ti ahcun thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he aa remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu an nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Galati ngan pathum a hme pahlei sorry Galati ngan pathum a hme 11. Atu cu nawlbia zulh thawngin ahohmanh nih Pathian he remnak an hmu kho lo ti kha a fiang. Zeicahtiah Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi lawng an nung lai a ti. Mah kha tunai kan hon relmi an hon lakmi lawng te si. Donghnak bik ah Hebrew Hebrew a van chimmi ka van rel ṭhan ta hmanh lai mu. Hebrew a ngan pahra a hme 38 nih a chimmi zumhnak kong he pehtlai in tihin chim ṭhan. Ka miding mi hna nih cun an zumh lai i an nung lai. Le Pathian nih Habakuk a lehnak cu, a donghnak a lehnak cu ka miding mi hna cu zumhnak an nung lai tiah a ti. Zumhnak in an nun awk a si ti zong a ti lo, zumh awk tlak an nun awk si ti zong ti lo, zumhnak an nung lai cu. Phundang cun Pathian ai bochan mi na si le si lo cu zumhnak in na nung maw nung lo timi nih khan a ngeih ti ka chim ka duhmi si. Zumhnak i nungmi kha Pathian ai bochanmi cu an si. Hmuhnak a si lo. Korin kuat ngan panga pasarih ahcun kannih cu mit hmuhnak si loin zumhnak kan kal tiah a ti. Ti dah a biapi tuk. Kan mit hmuhmi cun kan chim lengmang bantuk a si. Voi tampi kan mit hmuhmi nih kan nun a hrawh lengmang tawn. A hlei in mit hmuh khawh lomi Pathian a simi kong cu mit nih zeitin hmanh a phan kho lo. Cucaah zumhnak in Pathian miding hna cu zumhnak an nung lai ti kha Bible ca nih a kan cawnpiak na si. Nang teh nihin ni ah kan pawngkam ah thil cangmi na zoh tikah na pawngkam i news na relmi maw na nun COVID-19 kong na theihmi vialte khi nih khin na nunnak maw hmunhma lak asiloah Bawipa a bawi ṭhutdan a ṭhu rih ko i Bawipa nih hi vialte hmuh dih ko i ka mi fa ka si tiah Bawipa zumhnak na nun. Kan nunnak ah hin kan duh ning thil kal hrim lo. Kan i ruah ning zong in Pathian nih a kan let lo. Kan tuak ning kan saduhthah ning in thil a si thlu lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian a Fapa Jesuh Khrih hmanh kha a kan pek sian caah kan cung i thil a tlungmi hi amah nih a ṭha a tisa a tlungmi si ko. Fapa ngeihchun hmanh cu kan pek siang cu. Rom pariat a donghnak lei kan zoh si ahcun a Fapa ngeihchun hmanh a kan pek siang caah kan cung i tluntermi cu Bawipa nih a rem a ti caah a si. Kan duhnak Pathian nih tlinter caah kan bia lo taktak ti ahcun. Thla kan cam lai i kan dam lai. Thla kan cam lai i rian kan hmu lai. Thla kan cam lai i zawtnak a reu lai ti caah Pathian khi kan zum hrimhrim lo. Kan thlacam ning paoh zong Bawipa nih a kan let fawn lo. Pathian kan zumhnak le kan i bochannak cu Pathian a sinak cungah a si. Pathian nih kan cungah a tuahmi ruangah a si lo. Pathian nih damnak an pek ruang Pathian na biak si si ahcun na zaw caan ah Pathian na philh ko lai. Pathian nih khuaong pemnak an pek Pathian kha thluachuah petu lawng a si ti na ruah i na zumh si ahcun na nunnak ah vanchiat na ton tikah Pathian na kaltak ko lai. Pathian hi a ka hupphengtu a si ruangah na zumh a si si na duhning an huhphenh lo tikah khan na kaltak fuan ko lai. Thazaang pek kan duhmi cu mah si. Pathian nih zei bantuk thil a tuah ruangah Pathian hi zum hlah usih law Pathian cu Pathian a si ruang tu ah zum ko usih. Kan duh ning thil tuah lai lo. Kan hal ning paoh nak kan let lai lo. Kan i ruah ning paoh in kan nunnak a thil canter lai lo. Zei ruangah Pathian a si, minung kan si. Habakuk nih a thlacam donghnak ah tin fiang tein a ti cu. Habakuk pathumnak hleiriatnak le hleikuanak zawn te kha a cung i hleiruknak na zoh si cun a cung i hleisarihnak na zoh si cun theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah thei um hlah hmanhsehlaw olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl zeihmanh chuak loin um hmanhseh kawm chung saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hmanh hna hlah sehlaw phundang ka chim ahcun kha vialte ka tummi thluachuah le himnak le ṭhatnak vialte le ka thlacamnak vialte khi Bawipa nih hong ka let ka duh ning hong ka let hmanh la sehlaw Bawipa ahcun ka lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak a si. Phundang in chim ahcun Pathian nih hin na ca ka ca a ṭha bik mi theih ko. Kan duh ning ah kan let lo men lai. Sina belte in Bawipa Pathian a si caah le zeizong vialte sertu Pathian fapa ngeihchun hmanh zaangram lo na kan pe siangtu Pathian minung nih zeitik hmanh ah kanmah te kan tuah khawh lomi khamhnak kan ser piak i a lak i a kan pe i a sual ai ngaichihmi paoh cu Fapa Jesuh Khrih thawngin khamh a kan ser piaktu Pathian a si ruang tu ah bia ko usih. Thla kan cam lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, tuzan lei zong Bawipa ni thum ni pumhnak online pumhnak Bawipa tlamtling tein na kan ngeihter caah kan i lawm tuk. Atu ah rak ngaimi vialte zohmi vialte nih Habakuk chung i Bawipa thil a rak cangmi le Habakuk nih Bawipa nangmah rak kan halnak na lehnak le thil a cangmi vialte hi tuchan zumtu hna nih Bawipa kan nunnak ah tak in Bawipa kan i lak ve. Bawipa kan duh ning in thil cang hlah hmanh sehlaw kan duh ning Bawipa kan let hmanh hlah law Bawipa nangmah cu zumh awk tlak Pathian na si. Fapa Jesuh Khrih hmanh a kan pe siangtu Pathian, nifatin ah Thlarau Thianghlim in a kan hawikomtu Pathian le kan caah zeitik hmanh ah thil ṭhalo a khang bal lotu Pathian na si caah Bawipa cu zumh awk tlak Pathian na sinak cu zumtu pakhat cio hna nih atu chan ah Bawipa thinphang le thlarau in le Bawipa kan pawngkam ah news kan rel tikah ningtinak lawng tein khat hmanh a si law zumh awk tlak Pathian a simi nangmah cung Bawipa hngatzia kan thiam khawh nakhnga Thlarau Thiang le Bawipa hnangamnak kan pe ko. Nangmah nih ka kan hlanpi. Hi thil hi Bawipa nangmah nih a rauh hlan zong ah na limter lai ti ka zumh i nangmah nih Bawipa na sunparnak caah hi zong hi na hman lai ti ka zumh ko. Bawipa hmaizarh zong atu bantukin caan ṭha kan pe hram rih ko sawh tiah kan nunnak kan caan tangmi nangmah kut thiang chan buin khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.